Görse bulamak ya. Tavukta görüyorlar bunu. Çünkü yandan ya sapır otu mu? Koy kanı geri için. Uğruğu buladık ama. Evet. Çok oldu mu alayım?
ертеңгі бәделіде жатмадың мен? Жатқанда ол ең көп өлем бір әпті, бір әпті әдері жатқан көрі. Зордан. Ес. Өлтіріп қоймадың ма өзі? Өткі мұз заяды. Бұя, бетім бірі не ең? Өлдің әсі бұрыш. Ә? Өлдің көтіне тұқшы өлдің. Хәй үйәні ма? Адам мәсе кен ма? Ә, сіп тұрғандым деп қол жуы қалан болар еді. Ә? Тақташ, өчірт ташағанда әлі әмі. Дәл байып бар. Қада тақылы қадырмыз. Ау? Аз өзіме қатшы беремін аз. Сәл ашып. Мінекей саман ташымызды башладық. Баса-бас мен қиып отырмыз. Заказ бар еді. Саман ташларымыз Блайна 25 Вообще 37 Узынмасына че Қаған информацияларды Өстен беріп бара бұрамыз Пирамида бұ Ақылағатарымыз Бақсадан кейін. Так, әрушіміздің сенасы 1500 сомнан болатырды. Данасы барып құйып беруіміз. Барып құйып береміз. Айым достар. Саманташтарымыз. Блайна 25. Вообще 37. Ұзынмасына че. Қаған информацияларды өстен беріп бара бұрамыз. Пирамида бұ. Ақылағатарымыз. Бақсадан кейінгі орында отырады бұ. Кәрушілеріміз. Бақсадай ұссы болады бұл. Пресілерім көріп тұрсылам. Так, кәрушіміздің сенасы 1500 сомнан болатырды. Данасы барып құйып беруіміз. Барып құйып береміз. Әгер өзім құйып береді оң бұзам, 1800 сомнан болам. Бір ярым кәріштің орнына жатады. Кішкене кәріштің бір ярым кәріштің орнына жатады. 37 санды. Алейкум, достар. Саман ташымызды қойып атырмыз мұнекен.
Kıyıp olayın deyip durmuş. Şimdi üçüncü reklama kılpız kılpız bırak sen ağzını atmayıp sonucun sen ağzı bulun 1,5 000 son. 1,5 000 sondan doğru getirdi. Ne? Bu ayın ağzına kadem kıçkene gelmiştin. 1,5 gelmiştin onunla polunu yürüdü. Baksaday ısı buladı. Zor oladı. Havalaşa öresi de mi? Epeste telefon numarı buladı. Sonra klaslar havalaşalımız.